Et internetis näidataval videoreklaamil on nagu rida eeliseid telereklaami ees, et teda on võimalik täpsemalt sihtida, tulemused on täpseni mõõdetavad, ikkagi suur osa turunduseelarvest läheb täna televisiooni. Miks see nii on? Ma arvan, et sellepärast, et inimesed on ikkagi emotsionaalsed olevused. Ja sellepärast ma arvan, et telereklaam ei kao kunagi kuskile. Kui me mõtleme ka näiteks, kas sa saad sama elamuse Sorrentino filmidest oma kodus teleka ees või iPadist vaadates, ei saa, et sa tahad ikkagi suurelt ekraanilt seda kohutavat ilu või noorust vaadata. Et samamoodi need reklaamid, et mida suurem ekraan, seda suurem mõju. Aga jah, eks see mingi trend on, et kõik liigub rohkem sinna internetti ja nendesse kanalitesse, kus on rohkem sa saad rohkem mõõta, sa saad jälgida, mida klient teeb, kuhu ta liigub, kus sünnivad otsused, et see on hästi suur ja põnev maailm, et ma arvan, et me isegi ei kujuta ette, et mida kõike seal tulevikus teha saab. Aga nüüd, kus on olemas YouTube'i pre-roll reklaamid, Facebookis on videoreklaamid, Instagramis varsti ka, et kas see võib viia selleni, et internetireklaam läheb telemeediast veel kiiremini ette? Ja ma arvan, et see trend jätkub. Ma arvan, et ta jätkub. Ta võib isegi, ma arvan, et ta võib mingil hetkel ületada, ma täitsa usun seda, aga ma olen ka 100% kindel, et telereklaam ei kao ka kuskile. Tal ikkagi on oma roll ja noh, lihtsalt ma olen nõus, et lihtsalt meedia tarbimine fragmenteerub, inimestel on nii palju erinevaid kohti, kus nad seda infot otsivad, saavad, et sa pead lihtsalt järjest sa pead fokusseerima teatud gruppidele, sa pead loobuma sellest, et sa jõuad kõikideni. Et seda, et sa pead lihtsalt õppima oma klienti paremini tundma ja paika panema need grupid, kellega sa kõige rohkem rääkida tahad ja siis tõesti nendega lihtsalt kaasa elama, nendega kaasas käima, jälgima, kus ja mida nad vaatavad, millal nad otsuseid teevad.